Eke ne ọ gha ruẹ ru vbene I gha ye owẹ gbe ọ gha ghe te ọ ruẹ ru. Ọkọ dudu ọkpa ma, obọ wẹ ya ye o. Eo! Ne ọkpokpo ma wu, ne ọkpokpo ma ghi wu, ọmwa ne ọ gha ma vbe agbọn, obọ Osa ye o. Ulele efe ne ọ gha ruẹ ru vbene I gha ye owẹ gbe ọ gha ghe te ọ ruẹ ru. Ọkọ dudu ọkpa ma, obọ wẹ ya ye o. Rhunmwuda, ovbi ọba rrie ọba. Ovbi ogie rrie ogie o, ovbi uzama rrie uzama, ọkọ dudu ọkpa ma, obọ wẹ ya ye o. A ghi gbe ọka ne iyan o, a ghi gbe iyan ne ọka o. Rhunmwuda, amẹzẹ kpẹ vbe uwu, amẹzẹ. Dede ma ye, da, wẹ vbe gba gudu mwẹ, wẹ na vbe ye. Ovbi enogie ne ọ ghi mwẹ mwẹ na, irẹn ghi mwẹ mwẹ, irẹn ghi rhie fua. Yeah. Ọ mwẹ mwẹ a? Ah, ọ mwẹ mwẹ, wẹ ma miẹn otọ mwẹ mwẹ. Ọmwa ne ọ ghi mu ẹbọ ne ima ga fi werriẹ gbe ya kha wẹ ghẹ ẹbọ ne ima ga ghi ẹbọ. Ne ọ ghi kporhu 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 kha wẹ ghẹ ẹbọ ne ima ga ghi ẹbọ wẹ ọ de kene ye ọ ghi ma sẹ. Ẹtọ ne I rhie fua. Ẹbọ ne I ru ga ne ọ ya koko wẹ, ne ọ ya koko ga vbe rere ra. Wẹ ma vbe ni wa ga. Irẹn wẹ ghi ma ghẹ ọ ghi ma sẹ. Ẹrẹ nọ ni gba vberriọ a? Ọni ọkpa vbọ. Ọni ọkpa vbọ. Rhunmwuda ọna nian, Kọsusa la, wẹ wa fi ighele nian. Na miẹn wẹ a wa kpema, na ya gba na mu fua na kpa ẹvbo na, ne mu ẹvbo rẹ asọsọ na. Wẹ wa, wẹ de wa rẹ ẹvbo na ba yi. Rhunmwuda, ọ vbe wẹ sẹ kene ye. Wẹ, odẹ na odẹ, ọna odẹ. Ẹ ne kere. Ọ wẹ sẹ kene ye na wẹ, ha, mẹ nọ Kọsusa wẹ ẹvbo na. Ọ wẹ khua ẹ. Ẹ wẹ a rre mẹ nọ, ẹ ma rre, wẹ ukpogi na ma gia bẹ yi ni, wẹ ri ya, wẹ do da wẹ, wẹ, ide. Ye ne kere. Baba, baba, na, nu, wẹ sodo a, wẹ gbẹdọ dọ yẹn. Ẹrẹ rọ ni ye gba wẹ nọ. La, ewo ni wa rre ba la, o, wa fi gele, emwa ni, avbe emwa ni bọ so na wa gba, na mu fua ẹvbo na rre. Ni yo, yo, ne, ya, ya, wẹ, ya, ya. Ẹ ru la yo mi o. La, oge obọ, oge obọ kẹ o. Ya, oge obọ kẹ. Ya, ọtọ mẹ gbe, ami mi na mi mẹ kẹ o. O, aguma wẹ bẹbẹ bo. E mi ọkọ. To mu, mu, mu. Ẹ, ẹ, na mu fua ẹvbo na rre, na mẹ wẹ dọ, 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 mu ẹvbo rre ayo obọ. Ikaba wẹ, bu wọ de bu o. Ọna yo no gia na, ẹ na kẹkẹ na de. Wẹ, wẹ, wẹ. Tẹ na na. Ẹhẹ. Wẹ vberriọ. Ya, ya, wẹ. A ghi gbe ọka ne iyan o. A ghi gbe iyan ne ọka o. Rhunmwuda, amẹzẹ kpẹ vbe uwu, amẹzẹ kpẹ vbe uwu, ọ ma rrọọ o. Emwi ne a ru lẹ koko, emwi ne a ru lẹ koko, ọ gha fẹ vbe idagbo. Lẹn, iyinmwẹ a ye ye, la wowo. Ọmọ agbobọ ye sanda, ẹ wa fian eke ne ọ gbọ fua. La wowo nẹ. La ọni ho iro fi ni. Vbene ọ khin vbọ tae tae zai zai, de ne ọmọ agbobọ wa vbe kpitan kpitan, de ne ọ ghe ne ọ khin vbọ. Ọ ghe ne ọ na ta wẹ, uwẹ ne okhuo ne ọ diọn, okpia ke okpia vbe rhie ẹre ye owa. U na kpa ya vba ni ka ọnii ọ khian tota ye ukpẹko ruẹ. Vbe I tae? Mẹ lahọ, lahọ wowo. U ye rhie orhiọn ẹghẹ kherhe ne uwẹ, oko. Ẹgbẹe ọ gha fi werriẹ nẹ, mẹ lahọ. Ẹn, lahọ. Ẹhọ. Ẹ na biẹ inu khian, khian ma ku eve vbe egbe. Emwi ọvbehe rrọọ. Ẹn, emwi eva ẹre a ru yan ẹre, a ma na lẹ, a ghi tọn ẹre. Ẹhẹn, emwi ọvbehe rrọọ, ẹ na diguẹ nuẹ, na vbe tie la rẹ. Irẹn gha vbe fi werriẹ. Hin odeda, odeda mẹ ka ne irẹn la khian na, ọ gha fi werriẹ, italẹ mwẹ rrọọ. Emwi ne I wa ta ni, wa vbe fi werriẹ. Wẹ tama wẹ na. Ghẹ vberriọ, ikpia ẹmwẹ ọ khian ye, iguẹ na ọ khian gha ye. Emwi ne uwẹ a ru nian, ovbi uwẹ ọ khẹke ne u ya gha rinmwian, ne ọ lahin odẹ piripiri na, odẹ dan ọ lahin na, ne ọ lahin vbọ, irẹn ọ khẹke ẹ i mẹ. Uhunmwu tama wẹ na, uhunmwu tama wẹ na nẹ. I gha rinmwian. Ẹhẹn, wẹ bu ẹre. Wẹ ye rhie ovbi ẹghẹ kherhe nẹ. Ovbi ẹghẹ mu eni fua, ko ovbi ẹghẹ kherhe, ovbi ẹghẹ kherhe rrọọ, I tama ruẹ emwi ne uwa wẹ. Ah! Abọ zẹ ẹse ne uwẹ wẹ ye tie. I te do gualọ uwẹ ne ugie. Te do gualọ uwẹ vbe ugie. Uwẹ vbe ugie ọre. Ọni a i rre owa. Ọ ghi te ghe ẹkpẹdẹ a, I ma i miẹn, I ma ye sẹ owa mwẹ ne ọ do preach ma mwẹ. Ẹ i na wẹ emwi gualọ ẹse. Okay, ikpẹdẹ a ghi ye ne ọ ma i sẹ kene ọ do kporo yẹn ne ọ ma ma. Ma ghi miẹn ọẹn. Ọnii nọ wẹ, wẹ wa vbe rre usun, wa vbe yọ ike. Usun ne ọ muẹn rhia. Ikpẹdẹ a ye, ọ ma miẹn ne ọ do kporo yẹn ne ọ ma ma ruẹn. Ẹgiẹgiẹ ne uwa de ye. Ẹ wẹ gbe like wa na. Wẹ tama wẹ na. Ikpẹdẹ a ghi ye, ọ ma ghi miẹn ne ọ do kporo yẹn. Ọmwa ne ọ gha ma vbe agbọn o, Obosa ye o. Ulele fe ne ọ gha ruẹrhu vbe ne I gha ye owẹ ẹgbọn gha ghi tọ ruẹrhu. Ọkọ dudu akpama, obọ wẹ ya ye o. Eh, mudia mwa. Oko. Ẹ rhie wẹ sẹ emwa na, ọ ke khẹke gie wẹ ẹre. Ẹmwata. Kẹkẹ gie wẹ ẹre. Ẹmwata. Sokpan, ẹ khian gu mwẹ ru. Ẹ khian gu mwẹ ru. Iwinna ne a gie mwẹ ẹre, ẹ i ni khin. Wẹ, ẹ dagbọn wẹ, u do fian. Lahọ, vbe I sẹ ẹguae, u tama ogie mwẹ wẹẹ, a do ruẹ mu, iran ke kpe ua wẹẹ, ọmwa vbe ọ i do fan vbe eke ne a muẹn yi, a na te gie ruẹ emwi. Na iwinna mwẹ, ẹ i wa nẹ, emwi wa sẹ emwa nẹ, I wa gie ruẹ emwi. A wa sẹ ẹguae, tama ogie mwa wẹẹ, irẹn ne ọ sunu, wẹẹ, ọmwa vbe ọ i do fan. Ọ ma, I họn nẹ. Sokpan, de ọmwa ne ọ gie ruẹ? Ẹ i mwẹ ta. Akhian. Tama ivbi ẹvbo. Emwi I tama wẹ na, okpia do nọ wẹ, okhuo do nọ wẹ, gie a ru wẹ ko. Akhian. Gie a ru wẹ ko. Ọkasusa! Ọkasusa! Gie a ru wẹ ko. Oko, gie a ru wẹ ko. Oko, gie a ru wẹ ko. Osanudazi. Ọmwa ne ọ gha ma vbe agbọn o, Obosa ye o. Ulele fe ne ọ gha ruẹrhu vbe ne I gha ye owẹ ẹgbọn gha ghi tọ ruẹrhu. Ọkọ dudu akpama, obọ wẹ ya ye o. Rhunmwuda, ovbi ọba rrie ọba. Ogie mwa, ne ẹdẹ a dee, ọmwa vbe gie ma vbe owa na, ma miẹn ma eke ne ọ la. Ọ gha rrie owa. Emwi rhọkpa i wọn mu. Ọ wa ma vbe a wu khọ. Wa, I gie na tie ọtẹn mwẹ ne ima. Ogie mwa, iwẹ ọmọ ma rrie owa, u gie na tie ọtẹn mwẹ. Ọ gie, u ya tie ọtẹn, ọtẹn kẹ a khan ya gualọ ọmọ ne ọ ma rrie owa. Emwi rhọkpa ẹre ọ gha rre. Ọ gha rre. Iran te wa rrie ẹvbo ne ukpogi sẹn, ẹmwẹ eke ne iran lele. Iran wa mu ẹbe iran ni mu ẹkpo mwẹ nẹ. Mẹ yayi wẹẹ, wa wu eni hia ọ lele khian vbe odọ na. Vbene mẹ ghẹ re, ọ gha rre. Ọ gha rre. Ogie mwa, wa tọ kpẹre. Ee, ọsẹ mwẹ. Ogie ya tie nọ, wa fo na, wa fo. Uwẹ Ogie. Wa ghi kpẹdẹ eha nian. Ọ ma rrie owa. Ọ ma rrie owa. Ya mwẹ wẹ na. Mẹ ya yo, zẹ vbe iwinna, mẹ ya yo ghẹ ọsẹ mẹ na rrie owa nian. Ya to kporo khian. Ya kporo, wẹ kpo so ya vbe viẹ, ẹmwẹ ne iran, ọ rrie owa, ọ rrie owa. Ọ rrie owa. Kpẹdẹ eha, ọ wa. Ọ rrie owa. Kpẹdẹ eha. Ẹmwẹ ne iran rrie owa. Ọsẹ ma fi mẹ. Ọ si ọre ighẹ Adogan. Ẹ na wẹ, ọ ma ghe ọnii gha vbe rẹn. Ọ, Adogan sẹ emwa na nọ dẹ, I na vbe nọ ẹn. Adogan wẹ irẹn ma miẹn. Wẹ irẹn ma miẹn, afian ma fian mwẹ. Ọ ma khian gbe okhian vbe iran na dẹ. Ọ ma khian gbe okhian vbe iran na dẹ. Ọ gha rre, ọ gha rre. Ọ gha rre. Ọmọ mi ke. Ọna fiama wa sera fi ye wa bu zẹ ya fiama. Baba, iye, akpọnmwẹ Osa ne udazi. Ọmwa, ọ na gie ọmwa ne ọ te gbe ẹmwẹ. Sokpan Osa ne udazi, ọkọ dudu. Ọna, I ma eke ne ọmwa ni la ẹre ne ọ do fan mwẹ. Vbe ẹvbo na? Ọmwa te gie ọmwa nọ, na bu uwa. Wa iwẹ nọ ma re. Owu ọmwa mwẹ. Ẹ ne kherhe. Ẹ ne kherhe. Eke ne ọmwa ni la ẹre ne ọ do fan mwẹ, I ma rẹn. Enikaro ẹse. Enikaro ẹse. Iwẹ ma, odugie ma, bọ te mo gha ọ rrie owa nẹ. Ọ rrie owa nẹ. Osanobua. Wẹ sọtẹn. Ya te gbe yan o. Wẹ sọtẹn. Igbọvo na ya wa. Nọkhua. Nọkhua, nọkhua, nọkhua. Ọmọ wẹ sẹ. Ya khuẹ. Ile la wa mi ya gbẹ. Enikaro ẹse. Ẹbọ ọkpa yan ọre wẹ sẹ. Wa wẹ sẹ. Ọkasusa. Ọkasusa. Gbẹ wẹ. Ani, ani hin. Ọkasusa, ru ẹre ya. Mẹ na fi wọ hu. Wẹ emwi na wẹ mẹ. U na wa mẹ, emwi wẹ mẹ gi wẹ, u na wa emwi ma wẹ. Oh, ya wẹ, ya. Wọ gbe wa yi. Ya wẹ, ya wẹ. Wẹ de mẹ ya. Mẹ roro vbe ẹvbo. Mẹ i gi wẹ, Ọkasusa. Baba na ya, u na ya wẹ mẹ, u na wẹ, u na si, u na wẹ mẹ, wẹ, u mẹ gi wẹ. O, ẹ titi la wẹ wa. Ya wẹ, ya wẹ. Nu ya ẹ wẹ. Gunmwẹ, nu ya ẹ wẹ, wẹ na mẹ sẹ wẹ, wẹ na. Ọkasusa ni wẹ ye, wẹ na ni. Ẹ kẹ na kpa, mẹ hiẹn, o e kpele ke ọ de na nia. Hian mu ẹyin vbọ rre, I mu ọvbehe ye evba. La, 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 igbele ga ọgọjọ nẹ. A, I ma kẹ mẹ, I hian mu ẹyin vbọ rre. Wẹ na miẹn vbọ. La, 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 unda, emwi rrọọ, emwi rrọọ, emwi rrọọ. Aba, ya, mẹ gbele ga ọgọjọ nẹ. Emwi rrọọ na, de ke emwi ye. Ukpẹ kina nọ de na. Lahọ, lahọ. Zẹ vbe Ọkasusa, wẹ emwi rrọọ, emwi evba rrọọ ne uwa ye. Mẹ ghi ya mu ẹyin rre wẹ, ya mu ọvbehe evba rhunmwuda, u ma kẹkẹ ukpo ni ye ye. Ẹ o, lahọ, ọ ma kẹkẹ ne ọmwa vbe, ukpo ni mẹ gbe, ọmwa vbe do rhie do a rrie. Wẹ na ye vbe do, mẹ ghe ne u ya wẹ gẹgẹ. Vbe do imu rre. Lahọ, lahọ. U ya wẹ, wa wẹ, wẹ. Ya wẹ, ya wẹ. Ya wẹ, ya wẹ. Gẹgẹ. Ya wẹ, ya wẹ, ya wẹ. Wa gbe wa, igi o, mẹ wẹ a rẹrẹ ya. Mẹ wẹ. Lahọ, lahọ, ya wẹ, ya wẹ. Mẹ gẹgẹ. Ya wẹ. Ya, ukpo ni mẹ gbe, o, ya, ya, ya wẹ. Una gha rhie gie o, ẹbọ kpada yi, ọmwa ne ọ gha ma vbe agbọn. Ẹhẹn, ukọ. Vbọ ye na? Koyọ. Ivie rẹ uvbi iran vbo? Iran tie ebe. Iya. Iran vbe ta wẹ ne iran deba zẹkpẹ, mẹ rre nẹ nian. A rre evbare. Esọ, Adogan nọ. Wa wẹ irẹn gualọ ẹe. Wẹ irẹn gualọ uvbi vbe ivie. Esọ, a tọ kpẹre. Uvbi kevbe ivie ẹre gualọ. Ọ, wẹ, ọse kankankan, ẹ ma wa. Na ye na. Uvbi vbe ivie iran ru owa, iran tie ebe. Iran tie, erriọ khare, iran te tama mwẹ wẹ nene iran dee vbe azẹkpẹ wẹ. Na do ni ma do ku. Ivie wẹ gualọ rre na. Irẹn vbe ovbi. Iran wẹ ne iran dee vbe azẹkpẹ ni ma do ku. Ọ ya mwẹ te rre. Ọ ma wẹ iran ye bi iran ku. Iran wẹ da. Ọ ma. Iran tie vbe wo. Ọ ma. Ukọ la tama iran wẹ I sẹ ma. Ne imẹ ye ta na wẹ ma ye o. Wa tọ kpẹre. Okpia ọba kpia ye, ọ wa kpa vbe owa rre, ọ wẹ irẹn do nẹ mwẹ ivie kẹkẹ vbe uvbi. Ọ gha wia nẹ, I gha rẹn emọ sẹ. Ulele efe ne ọ gha ruẹ ru vbene I gha ye owẹ kpa gha ghe te ọ ruẹ ru. Ọkọ dudu ọkpa ma, obọ wẹ ya ye o. Eo! Na kpo. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Wẹ bo. Dọmọ. Mẹ wẹ na nẹ vbe uwa mẹ. Rhie ikpẹdẹ ẹdẹ na dee na. Na vbene egbe Ogiobọ, na vbene ọ ye egbe Ogiobọ. Na wẹ ne I tie uwa ne I gie uwa rẹn. Iran lẹ Olokun mẹ vbe uwu owa, ne ọ kẹghẹ a dee. Ogie mwa na, Alokun a ma Alokun na. Ẹ wa mu iran rrie ọvbisi. Ẹhẹn, na, no, no. Ẹ ya mwẹ ta na wẹ, I khian ye hospital, iran Alokun eso mẹ, ni mu, ma vbe la lọ vbe hia. Ẹ wẹ ne u ta na, u ta na. Ọ wa tie, na wa mu ya, baba, baba, na, na ya gba oghe. Ewẹ I gha ruẹ ni na, avbe ukhunmwu ni hia, I lalọ ẹre ne iwinna mu nẹ ghi vbene ọ ye, I gha tie ọbe do sẹ owa. Ọ ma, ọ ma, ọ ma. Ọ vbe nọ ya, ọ vbe nọ vbe dia na vbe ma. Mẹ. Ẹ mobọ wa, ọnọna. Ẹ i tie uwa ba. Ẹmwẹ kpataki ne I tie uwa ba, ọre ne u ya kan emwi ne I ta ye otọ. Ne ọ ma he kakabọ ẹgbẹe na, ne ọ kan imẹ, kan guae na, I do kan ukpẹko na. Wẹ, orinmwẹ okoro ma na fi unu mwẹ werriẹ. I gha ya vba enikaro nẹ. Ah. Na ta wẹ, okpia ke okpia ne ọ rre ne ọ khian rhie orinmwẹ ne okhuo ne ọ diọn, ọ khian ru ukpẹko na. Ta ẹre, vbene I tama uwa nẹ, vbene I ta ẹre ni, erriọ I ye vbe ta ẹre na. Ah. Ka egbe nian, wẹ rhie obọ nẹ. A fi werriẹ. Ogie mwa wa tọ kpẹre. I ya ghẹ ẹmwẹ ọkpa wẹ, ọ wẹ ihẹ, enọ rhia wa tie ye otọ, ne ọ rre agbọn ọsẹ yi. Wẹ vbe ya ghe obọ ne uwẹ vbe fi emwi ye nina. Enogie na nian, u miẹn ọ do gberra ghẹ ẹgbọ vbe. Ẹ o, wẹ ta nian. Ọni ma ta. Ọ kẹkẹ ne uwẹ fi werriẹ. Ọni ma ta sin enogie. Fi werriẹ. Akate na hia ni, kpẹ, ọwọ kpẹ na ke gua nọ. Ẹ ban wẹ egbe do a mu ẹre yo mu ẹre. Ọ ma. Kẹghẹ a dee, wa ya hia ẹre. Wa i wẹ egbe ya gu ẹguan ni wẹ, iwẹ ọ gha fi werriẹ. Ọ na fi unu mwẹ werriẹ, ọ khian ukpẹko. Ọ ma na fi unu mwẹ werriẹ, vbene I ta ẹre ni, ọ khian gha ye. Ma, enogie wa tọ kpẹre. Gie ma tie mwẹ nẹ. Ogie mwa vbe tie mwẹ na wẹ na ba dia. Ọ gha dọmwẹ egbe. Ọ gha dọmwẹ egbe. Ẹmwẹ ne ogie mwa ta na, a na miẹn erriọ nọ, ẹ i na ye obọ gberra. Wẹ. Ẹmwẹ hia te tama ruẹ. Zẹ vbe ne uwẹ nọ rre ẹvbo na vbe Friday. I wẹ ne I mu akpa ni nọ ya etẹmwẹ ima, etẹmwẹ ne ọ ni te ta, ne ọ ya guan. Iya, dakpa ne u vbe mu nẹ yi. Dakpa ne u mu nẹ nọ, nọ ka te. Zẹ vbe ne uwẹ vbe ẹvbo na, ọ ya mu akpa ni nọ ya te nọ nọ. Ne ọ ma gbe, ọna mẹ i kan wẹ. A wa gualọ ọmwata ne ọ wa sikẹ Enogie vbe ẹvbo na, iyẹn ọre ovbi erha vbe iyọ vbe Enogie ne Enogie sinmwi. Mẹ ma gu ẹse iyẹn nii. Ẹhẹn. Deghẹ vbene ogie mwa ya vbe enikaro na nian, ọ rhe wẹ ọma ẹmwẹ ne iran te ta yin wia kpa emu ne imẹ ne imẹ ta. Then ọ wu wẹ vbọ? Ọ danmwẹ ẹmwẹ na khian ta nẹ. Ye ta gha gho nẹ, uwẹ wa ghe ta khian obọ ghi eke. Oko, ọmwa ni gie. Dọmọ sẹ. Ma gba mwẹ, a na wẹ, u ghi vbe ọmọmọ, u ka vbe họn dẹdẹ, de a ma he vbe khama wẹ, ọ wẹ erha ọmwa ma he wu nọ na he dẹ, a gha ru ovbi emwi kọn gbe. Vbene ogie mwa kpa ya vbe enikaro na, ẹbọ i họn ne ima vbe ẹvbo na. I lele hia fẹẹrẹ na lele vbọ, u khian lele ẹe. Wa lele ima la ẹe. A wẹ ne u ye unu rhie vbe, u ye unu rhie vbe. A wẹ ne u kpa, u ghi kpa. A wẹ ne u re, u re. U mu egbe ra? Ne a ya wẹ na hia fẹẹrẹ rhunmwuda ẹbọ i họn ni na. A i ke mu Enogie uhunmwu vbe otọ, a ka wa wẹ ne I ya fẹẹrẹ nẹ. Epa. Wẹ ne I wan guan. Eni wan. Wa dọmọ. A i miẹn asọn vbe ẹrinmwi. Ọni mẹ, a wa. Emwi ne ima nọ wẹ, asọn rre o, vbe ẹrinmwi o, ọ ma kama. U gha ru emwi ne ima wẹ na ru na, ẹ i rriọ nọ. Ẹ o, I mwẹ obọ vbọ. Rhunmwuda, ukpa vbe ebiebi, iran gba khin. Ma ma nọ wọ ni, ne ima ọni ma wa rọnmwẹ ọghọ wẹ, u gha ru a, u wu. Iu. Zẹ vbe akpa na mu ne imẹ nian, ma gberra, ọ gha dọmwẹ egbe, ọ ghi ọtẹn erha ne kherhe. Ovbi erha vbe iye ne erha uwẹ wa sinmwi. Ọ gha dọmwẹ egbe, ugbẹn wẹ vbe die mẹ vbenian na nian, wẹ a ma wa vbe sẹ ọtẹn erha nọ kẹkẹ. A wa vbe ye mwẹ nọ. Wẹ vbe mu egbe ne uwa ya ru ẹbi. Iya! I mu egbe. Ẹ Johnny, ọmọ eso, ọmọ eso. Ke, ọmọ na. Ẹ, wa rhie ghẹ nẹ. Enogie fi ya wa na. Nana wa gualọ ọghe gẹgẹ na. Wa gualọ wẹ yi. Ẹ wẹ gualọ. Ẹ, wẹ mọ ta nọ, wẹ dẹdẹ ne Enogie. Ẹ ya fi ya wa, wa. Ilele vbene ya ro yin vbe ẹgbẹ Enogie. Ikpẹdẹ wẹ ne, a ya wẹ. Ọ gha gberra ẹdẹrriọ, ọ mwẹ vbene ọ yi ẹ. Ẹ na gba vbe ikpẹdẹ nene nian, ne ogie mwẹ ya vbe enikaro. Emwa kele lẹ kpa. Ẹ o, wẹ ghi nọ de, wẹ ghi nọ eba ni a ghẹ te irẹn mu egbe. Erriọ ne ọ ghi ta ye otọ. Ọ gha gu wẹ, wa wo vbe ye wẹ khian, vbe ra wẹ khian. De ne ọ ghi ta ye otọ. De ne ọ ghi ta ye otọ. Ọghe ẹmwẹ na wẹ, ọ biẹ, ọmọ ovbi irẹn ne ọ diọn ne okhuo, ọ khian, ne ọ khian ọmọ, ọ khian Enogie, ẹ nọ ta ya. Ẹ o, ene ne ọ ghi ta ye otọ, ọ hẹ ne obọ gberra ni ya wẹ ye ya. Imẹ nọ wa. Enogie ghi ta ẹmwẹ ye otọ, ugbẹn vbe Enogie ta ẹmwẹ ye otọ, ọ ya vbe enikaro. Ọmwa ne ọ rre agbọn, ọ sẹ rhie, ọ vbe ne ọ wu tie. Ọna ghi wa sẹ rhie. Ọna ghi wa sẹ rhie. Ọna ghi wa sẹ rhie. Wa tell lie. U ma wa eva nọ. Ee, u ma wa eva nọ. Ọ ma. Ne uwa ma gbe, eke ne gia na kpa, ọ gia na wu. Ne uwa ma gbe wẹ ne I khama wẹ. Eke ne gia na kpa ne uwa ma gbe, ọ gia na wu. Wẹ ya tama. Wọ khian wu. Wọ khian wu. Wẹ. Gẹ ẹ. Wẹ. Ẹ jọ hẹdẹ mu ẹ. Ẹ jọ hẹdẹ mu ẹ. Ẹ lọ pẹ tunu. Ilé ọyẹ ke. Wẹ, gie degbe a dee. Agbọn, agbọn. Emwi ne a ru lẹ koko, emwi ne a ru lẹ koko, ọ gha fẹ vbe idagbo. Wa gi ma gha ru emwi ẹse. Vbọ sunu, vbọ sunu? Owẹ vbe ugie, owẹ vbe ugie. Do ma rẹn, ne I gu ẹre, wẹ a gha wa rhie erha ye otọ nọ zẹ. Ma vbe wẹ, te ima khian kpa yan guan na. Emwi ne ọ si ẹre, ma vbe wẹ khian kpa yan guan na. Ọre nọ wẹ, emwi ne erha ta ye otọ wẹ, irẹn gha kpa, a gha rhie ye. Ọ tuẹ ghe uvbi, ne a ka ru ye ukpẹko, ọ ke miẹn ghe ọ rọnmwẹ ọdọ. Ọ gha rọnmwẹ ọdọ, irẹn vbe ọdafẹn do gha re ne ogiẹvbo. Ma rẹn. Iye, ọghọ ni. Iye, do sa ne u da zẹ ga, te ọ na kpasẹ yọ wẹ mẹ ọ khian rre ẹtin, okpia nọ, okhuo nọ, ẹ i sẹtin da yi. Sokpan, Osa mwẹ vbiẹ, irẹn Osa ni ga. Irẹn Osa ni ga, wẹ sọnnia ye. Isọnnia. Owẹ vbe ugie ne Isọnnia ye. Owẹ vbe ugie wẹ ne Isọnnia ye. Irẹn Osa ni ga. Osa ni ga. Osa ni ga ẹ vbiẹ. Ẹ vbiẹ. Ọ gha ta wẹ mọ rhie evba, mọ rhie evba. Osa ni ga, ọ gha ta wẹ rhie evba, wẹ rhie evba. Vbene uwẹ na bẹghe ghẹ, iran viọ ye otọ nẹ na. Ide eso mudia yan mwẹ nini. Ẹvbo hia fẹfẹfẹ iran mudia yan mwẹ nini. Iye. Osa ni ga ye. Iye, imẹ ya dẹ. I ma kha unu gẹbọ. I ma kha unu gẹbọ, sokpan emwi ne a ru ne erha, a ru ne erha. Emwi ne a ru vbe ẹvbo na kẹkẹ ne uwẹ. Agbera evba, Osa ni da zẹ, ọ gha rhie. Ẹwẹ yi. Wẹ yi ghe ni ẹwẹ. Ọ wẹ yi ghe ni ẹwẹ, ya bu ẹwẹ ye ghe ni ẹwẹ yi ghe. Ọgọ rhie gie o, ẹbọ kpata yi, ọmwa ne ọ gha ma vbe agbọn o, obọ sa ye o. Ọghe emwa iran ghi wẹ ẹdẹ nẹ. I ma ghi rẹn vbe iye mwẹ. A vbe ne iran khian, iran gbe ye ogbe ẹre evba. Ẹmwata, ovbi erha ma gie ya gbe ẹdẹ. Ọ rre emwi ne ọ gualọ vbe ẹmwẹ na. I ma rẹn o. Abi te ọ tore? Na de te ọ tore. Osanobua mwẹ. Vbe a wẹ ne iran zẹ gie wẹ na miẹn eke na do gu uvbi uhe ye ukpo, gie ukpẹko. I miẹn eke na gha zẹ owẹ yo, zẹ owẹ rẹ, I ghi do la owa, I miẹn eke na gha lu uwẹ gua na yo la, la yo, la yo. E mẹ ghi khẹ. Osa wẹ. Dọmwa ne iran gha ka ru uhe ye ukpẹko. Iya. Ologie mwa ta ye otọ ke kpa wẹ ma họn. Ẹ o, uvbi igho wẹ. Te iran gha gele ma gele wẹ na. Mẹ ọ khian wẹ, erha ma ta ye otọ ne ọ ke kpa, wẹ rre ma. Erha ta ye otọ na. Ha, ogie mwa ma ta ye otọ, ehọ wẹ ma họn ya. Wa ma kha gu ma họn. Ọ ma, I gha ho Osa. Osa wẹ. Lahua. Ee, ọse mwẹ. Ọna ye. Avbe Osa ne iran ghi khian, wẹ wa ghẹ khian. Ọ te ghẹ yo ghẹ rre, ọmọ rẹ kete nẹ. Erriọ, erriọ, erriọ okoro vbe ghe nene Osa na. Ẹn, vbene iran wa ghẹ khian. Ọ sunu nẹ, wẹ a ro khia, ọ dẹdẹ ne dẹghe ma ghi khẹ. Emwi ne a ru rrọọ mwẹ. Ẹkoko, ọ gha fẹ vbe idagbo. Wa gi ma gha ru emwi ẹse, wa gi ma gha ru emwi ẹse o, ota wa kpọnrrie o. Etobi mẹ ka vbe gua owa agbọn ne uwẹ na, ọ ma ru ne ọ rrie. Na wẹ, mẹ gha vbe khama uwẹ, wa ru wẹ a vbe gu ẹguan, ọ gha vbe rrie. Khama owa ne u rhie aro ye mwẹ guẹre. Ọba ma biẹ ọmwa sodi erha ọmwa, a ya yu khama ru selu. Ne a do miẹn urhi ibiẹ ọdọ ra. Awa. Rhunmwuda emwi ne I họn. Ọ zẹ ne I wẹ ne I do khama ẹn, emwi ne ọ de kan guẹ, ọ ma kan ẹn. Uwẹ na nian. Ọ ma, I họn. Ọ gha rre kakabọ kan ẹn ye ro. Uwẹ sẹ. Vbene imẹ ye nian, I ọ tie guẹ, I ọ tie guẹ, I rhie aro ye guẹ rre. A mu ebọ gbe ọmwa, a mu ona gbe ọmwa. Ona ka gbe. A miẹn egbe gu uwẹ ọse, ọ ma sẹ. Vbene ima vbe ye miẹn egbe na, ma tu egbe na. Ẹ i mẹ wẹ mọ ẹsẹ, ẹ? Uwẹ sọtẹn. Ọ gha rre ukpọn si iruẹ nẹ ban, emwi ọ vbe a ghi ta. Ọ gha gua dunmwu, ọ ghi dunmwu vbe odọ, ọ gha vbe rre, I gha gu ẹre guan. Ọ gha gua dunmwu, ne ọ ka mu igbin, ne ọ ka mu izọ, gu ẹre guan, wẹ ne ọ rhie ọyẹnmwẹ guẹ rre. Ọmọ na nian. Ọ ma ghe uwẹ ẹse. Uwẹ ẹse. Ọ ghe uwẹ mẹ o, ne uwẹ do rhie ibiọdọ ra. Irẹn emwi ne I miẹn vbe uwu egbe. Irẹn emwi ne I miẹn vbe uwu egbe. Ne emwi ne imẹ miẹn vbe uwu egbe. Ẹ ọ zẹ ne imẹ na rhie uwẹ mẹ, wẹ vbe uwẹ a dee na. Ne u khama wẹ, ne u khama ẹre, ne ọ rhie ọyẹnmwẹ guẹ rre. Vbene imẹ wa wo okpia na guan. Isa nẹ. Vbene I wa ta vbe asọn vbe avan, owiẹ vbe osa, okpia na wẹ irẹn họn. Ọ ma ghi mẹ ọ bu die owa. Ọ ma mẹ ọ bu die owa. Agbọn ma wa nẹ, wa koyọ. Ebebe wa tie etẹn mwẹ, imẹ vbe kpọnmwẹ Osanobua wẹ I rre vbe na, wa ma vbe tie ebe. Wa lahọ, a mu uwa enogie nẹ, wa ye mwẹ rre, wa rẹn ọse ma khin, ọse ma ya khin, wa họn. Ẹhẹn, wa rẹn vbe ruẹ, ẹhẹn, a do miẹn wẹ, wa vbe a. Emwi ru uwa wa. Emwi ru uwa wa. Ku wẹ ke ya. Dọghe nọ. Wa i bẹghe mẹ, mẹ a dee. Mẹ a dee ẹguae mẹ rororo. Wa tu mẹ. Wa tu mẹ, vbe wa ni gu wa guan. Deghẹ mẹ, ogie ma ta otọ, ọ wa lele na wẹ, ọ na kha wa wẹ ghẹ, wa ẹse nọ, ọdọ nẹ ghẹ, ọdafua ọ khin ya ne ogie ma na. Wẹ rhunmwuda ọnii, wa na tu mẹ, wa ghi mẹ sila sila, wa ba ẹku. Ẹmwẹ ni gba, ẹgba ọsẹ gba wa fan yeye. Wa. Ọna ẹse. Wa ne giọn ana. Mẹ ya de wa ghi mẹ biri, wa ghi mẹ sila. Wa, ẹgba, wẹ wa do gan. Wẹ wa do gan. Wẹ ne ya fẹ ye. Wẹ a ye ake. A ya, wa ye giọn. Wa ye giọn. Wa te, a te mi wa rọdọ rẹ, ebi u ne ẹghẹ ni. Wa ya wa wẹ, oke, wa ta, wa gba. Ẹgba, ẹgba wa sọ. De ne ọ ghi mẹ o, ibọ ikun wẹ gbe na. U rhie ẹwaẹn ye uwẹ. Ẹne giọn, na ni ma na mẹ ma kẹ wẹ, iran ebe ye mẹ, mẹ a die ẹguae mwa. Iran ghi mẹ, iran tu mẹ, ba wẹ ne iran ta otọ. Ẹmwẹ ne iran ta otọ, iran gie mwa ni. Ẹgba wa sọ. Lare, ẹmwẹ ne ogie ta otọ. Ẹ tama mẹ, ẹ tama mẹ vberriọ. Ẹ tama mẹ vberriọ. Ija, gba ọre da dọ kẹ gie emwi ne ọ guẹ ladian ya. Ọkọ mwẹ, ẹmwẹ ne ogie mwa ta otọ ke kpa rrie ẹvbo na ẹguae. Han? Ne a ya miẹn wẹẹ, ibiẹka na ma na rhie enogie vbe ẹvbo na. Ọ gbe irri alẹ, irri vbe alẹ. Mẹ, ya la wẹ gu I na viọ emwi ne I guẹ ladian. Ẹghẹ mwẹ vberriọ. Kpẹzẹ yọ ẹtẹ. Ah, egbe ọkan. Okọ mwẹ o. Wa kọ wẹ. Wa ẹzẹ yọ, wa ẹdan mwẹ ghanghanghan. Erha uwa ta ye otọ nẹ, wa rẹn. Ẹkoko, ọ gha fẹ vbe idagbo. Wa ghi ma gha ru emwi ẹse, wa ghi ma gha ru emwi ẹse o, ota wa kpọnrrie o. Wẹ dia nọ ni khin. Mẹ nọ o, Adogan. Adogan. Kpọ Osanobua do vba wẹ ukpa. Adogan nọ kpia. Ghe mwẹ. Ọ da zọ khin. Adogan. Iwe ni wa do zẹgiẹ ta kpẹn. Ehe, wẹ emwi ọ mu wẹ rre. Ẹmwẹ vbe sunu. Ọse wẹ ghẹ ọdọ ma vbe egbe. Ọ gha dọmọ egbe. Yes. Vbọ vbe kan wẹ kan dọmọ, ọ gha dọmọ egbe. Uwẹ vbọ, ena ye na, uwẹ vbọ, ọ ma ka agbọn hia nẹ a? Ena ye na ma ka agbọn hia nẹ. Ha? Vbọ ye wu na? La uguẹ guan. Uguẹ, ma ra tie, uguẹ guan. Ya ke tama ọ gha dọmọ egbe. Nana miẹn gbe, yẹn wa họn wẹ, a yo ghe enogie nọ. Eh? Yẹn ọkpa jare nọ kẹgbe enogie rre a? Ẹvbo na ma hia bu ẹre, erha ima hia, ọ bu ẹre. Danmwehọ, Adogan, emwi ọkpa ni khama wẹ na wẹ. Ọghe enogie ni na nian. Vbene enogie ya vba enikaro na. Wẹ wẹ ọ gha dọmọ egbe, ọ tie enogie ne kherhe. A i ke lele lele hia fẹẹrẹ, wa do ivbi ke do la otọ, a i ke do miẹn gie ọvbehe. Ogie ọvbehe ne a ma ni, obọ ẹre ọ ye vbe ye. De ne obọ ye? De ne obọ ye? Enogie mwẹ ọmọ ya, ọmọ ọmọ okpia, ọ mwẹ miẹn ikhuo. Yẹn mwẹ ọmọ. De ne uwẹ sẹ obọ na, de ne uwẹ rọ ye ke. Imẹ do tama uwẹ, ne u tama rẹn wẹ ne ọ gbe ye egbe. Ne da lọghọ ẹghẹ emwi ne ọ guẹ ladian. Ẹ ti mama emwi nọ, emwi ne ima guẹ ye uwu hiẹn. Ne gu mwẹ la wẹ gun, I tama rẹn na. Adogan, na kpa sẹ wẹ. Mẹ tama uwẹ nẹ. Ọmọ ẹwọ ni sẹ uwu mẹ. Ao, vbene I ya yin wẹ, na miẹn wẹ, yẹn ọkpa ra yan ẹvbo na. Erha ima hia, ọ bu ẹvbo na. Ẹyin ọkpa. Ne imẹ i na khama uwẹ na wẹ ọhọ ọhọ. Ọkhọ, ọkhọ. U ye khuẹrhẹ. Ẹ, ya rhie mwẹ ne uwa ta. Sokpan u gbe uhi nẹ. I gha gu ẹre guan. U gbe uhi nẹ, I tama ruẹn. Adogan ghi do gu imẹ guan, ma ya. Ye, ẹhẹn. Ya ghi miẹn evba gbọ. Gbe uhi nẹ, ẹ i tama ruẹn. Ẹ i gba do ta. Adogan. Tọmọ ẹgbẹ mọ khuọ mẹ tẹmẹ. Agbọn ye, agbọn ye wa lẹ gbegbe rhunmwuda ẹre ra. Ha? U gu ẹre guan, I tama ruẹn. Ọma. Ẹ i tama ruẹn, I gu ẹre guan. Ẹ vbe kẹ wẹ ya sukpọ. Ẹkẹ, ẹkẹ. Kọ. Yo. Sọlẹ lẹ rre owa. Yọ mọ sẹfe. Iye, dọmọ. Kọ. Emwi ya vbe ye. Emwi ya ma, ẹmwẹ ọmwa nua, Adogan, ọgie, ne irẹn kpa, imẹ khian te gbe orhu, ọ wẹ ne ọ wa vbe. I miẹn vbe odẹ wa ta lọ khian, wa vbe lọ khian. Ọ wẹ vbe koyọ. Ẹmwẹ ọkpa ne Adogan wa do ta nian, I ma vbe rẹn emwi ọkpa ne ọ vbe kha ẹre. Ta lẹ vbe bu gbe. Gberra, khama ọgha dọmọ egbe, ẹyin ọkpa yan ẹvbo na, khama ọdọ, ọgha dọmọ egbe tama wẹ vbe ru vbene a guan na. Adogan ma miẹn emwi ọkpa ta nẹ. Iya yo khian ma. Okhian ma, miẹn okhian ne ma. Lahọ, sọlẹ, do miẹn o. Iyovbi, ogie mwẹ. Esọn. Esọn. Wẹ, irẹn khian sẹtin rre, ọ na gie mwẹ ne Ẹmwata nọ, ne ogie mwa ya vbe ẹnekaro na. Ọ wẹ ne u lahọ, u lahọ. Wẹ gie a ya rrie. Rhunmwuda ovbi ẹre, u khian ta ye ukpẹko. Ne u ta ye obọ ghi ma. U gha ta ye obọ ghi ma, iran ha iro ako nọkhua, nọkhua khua. Iran mu khuo. Lahọ. Ọ wẹ uwu owa ne ọ mu se. Ukpọn na tan gu ẹkhu vbe odigba ẹre a na rẹn. Ẹ oge. Ọghọ nii, ogie mwa, ọ gha emwi ye otọ nẹ. Ẹ ogie mwa ta ẹsẹ vbe wẹ iran ya vbe ẹnekaro. Ovbi irẹn vbe uvbi, deghẹ ọ ma he ọmwa. To. Deghẹ ọ ma he ọmwa. Suan lele. Deghẹ ọ ma he ọmwa ọdọ. Ọ ka rre ukpẹko ni nẹ. U ta nẹ. Irẹn ma ho nẹ, ne a do miẹn wẹ ovbi irẹn ne okpia ne ọ diọn ni, vbene ọ ma mu egbe agbọn ni, ne ọ tota ye ukpẹko ni. Ọ gha ye vbe ọmwa ọdọ, ke irẹn ka owa ẹre ni, ọ do a ogie ẹre ima. Wan na ma. Ogie mwa ta ẹre ye otọ nẹ. Ẹmwata wẹ gu. Ọ titi aro ya fi. Ẹmwata ne uwẹ ta vbe ẹvbo na, ne u ta vbe ẹvbo na. Osanobua khian tẹn wẹ mu. Ẹ nọ. Suan lele. Ẹ nọ. Ne imẹ ghi rre ba na, u la, wa gu mwẹ khuo, wa gu mwẹ khuo vbe ne ukpa ni rre owa. Ọni akhuo ni nẹ. Ẹhẹn. U wa gu mwẹ khuo, ne ẹ wẹ gbe mẹ khuo otọ na. Akhuo ni nẹ. Wan na ma. Akhuo ni nẹ. Ọ te sẹ dian. I na wẹ, ọ gha wo na kan ghẹ kan. Ọ gu mwẹ a bẹghe. Mẹ rẹn vbene uwẹ a ta. Ọvbokhan mwẹ wa ladian. Ọ wẹ, de ẹki ne imẹ do da ẹre na ma. I na wẹ, ọ gha werriegbe guan. I na wẹ, I tie ẹre do. Ya do rhie iran. A ghi vbe vberriọ, a gha rhie ọnọna nẹ, ne uwẹ viọ ne ovbi ọ ye mudia. Mẹ ma kha vberriọ, unu ẹre gha dee. Mẹ ya gha mẹ ne ọ gualọ vbene ọ ya fi emwi ye owa rre ya tie ẹre do. Ululẹ, ọ ya la owa. Wan na ma. Suan lele. Mẹ rẹn vbene uwẹ gha ru ẹvbo na. Esọn ghi yuvbi. Wẹ si. Wẹ ya do miẹn. Wẹ si, wẹ si. Ya do miẹn. Bi ma na mẹ ti do miẹn. Vbene okhian rhirhi a ye, ya vbe gie wẹ gie. Ihọn, suan lele. Ọ ma ẹdẹ rhirhi taba nuẹn rhie ego. Ọ, emwi ya ukpa ma wa wẹ. Ọ ma. Ukpa ma wẹ emwi ya. Kọ. Italẹ vberriọ, ọ ma. Suan lele, wẹ sẹ o, wẹ sẹ. Italẹ vberriọ. Vbene suan lele na ya vbe ẹvbo na. Ọmwa ne ọ ma. Ọmọ mẹ khin. Ọmọ mẹ. Kọ. Egbe ni gbe a rẹ wẹ wo ni mudia. Ẹ, nọkhua. Wẹ do mẹ o. Gha mẹ wẹ ne ghẹ fi egbe a wa. Yo, gha mẹ wẹ ma rrọọ iyeke. Ogbe ma ọ gia wa. Mẹ rhie ẹre kpa. Ọ ma, vbe ẹvbo ghi la ghe ọvbokhan mwẹ yi. Imẹ do ghi sa mẹ ye, I wa khuẹ nẹ ban. Iran ba la mẹ kugbe, I do miẹn ẹkun na. Abakpa ni si, ẹre nẹ kherhe. Wa do be avbe ogie mwa. I wa do miẹn uwa. Ẹmwẹ mwẹ kpẹn ẹre ni uwa da. Ogie mwa kpa gha rrie awa lele. Ne ọ do vbe dẹvbe obọ ye. Ẹke yan, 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 I ma ye gbọlọ lele gua na ye. Olighi ẹtin vbe ẹzọ, a wa wa bọ, wa ke bẹ, vbe iran zẹ. Da, vbene ọkpa na nia, vbene iran vbe, you know, Wẹ ọnọ ke wẹ ke sọrọ ghẹ, areke, areke. Ẹghẹ yan sẹ, afufu a na ọkọdọ kọdọ. Odọ na, gbe ma wa wẹ. Tado wa sẹ. Ọnọ vbe kpẹ ne ẹgbẹ tota, a na vbe do ya wa ọ. Ọna ne wa ke wa. Te vbe uwa wo. A ke miẹn wẹ a wẹ ne egbe baba. Dọmọ. Dọmọ. Sokpan, u vbe kọ ye orhiọn, kọ ye orhiọn, zẹ vbe ẹmwẹ ne u gie emwa ta ye otọ, wa ghẹ mianmian, wa ghẹ mianmian ẹmwẹ ni, ke ne uwa rhirhi a ye wa na gbe iko ni, ẹmwẹ ne u gie emwa ta ye otọ, u vbe a ya si wan ma iran, wa ghẹ mianmian o. Dẹ ẹmwẹ ne u gie emwa ta ye otọ. Ẹ guẹ na wẹ ye. Mẹ ma nọ wa ni. Ẹ guẹ na wẹ ye ogie ma kere. Ọsẹ, ọna, ẹni ya fe mẹ rhunmwuda ẹre na nian. Ẹni mẹ ke ya wa bẹ so na wa, ya mẹ rhunmwuda ẹre du wa guan. Ogie ma tẹ mẹ ye otọ o, ọ ma tẹ mẹ ye otọ o, ọ ta ma ta, ọni ma dẹ kama nian. Ẹni wa keke, ọ ka wa vbe sẹ ogie ma, ọ ma dẹ kama vbe ghe, sokpan na ka wẹ ni gbe ogie ma ni. A wẹ ni gbe ẹni, nọ ke rọ, a ke guan ka wẹ, de ọ ta, de ma ta, ọ ma dẹ kama na ye da. Da do de wo bọ wo. Imẹ du wa rre, iye wẹ rre. Wa ye bu ẹre ba. Ọsẹ ghe a sẹ, wa ya do ọta do mọta. Ọta ẹ, ọ wa ta. A ye mi rre, tẹmwẹ ne ogie ma ta ye otọ vbe guan. Ẹ a ye mi rre. Ma ẹdẹ guan na uje di yọ vbe ujo. I ma rre emwa na. Ẹ guan na wẹ je. Ẹ guan na je. Ẹ guan na je. Ọ yi mẹ nọ wẹ na wẹ tẹmwẹ ne ogie ma ta ye otọ. I ma yan ọ. Ogie ma wa ta. Dẹmwẹ ne ọ ta ye otọ, ogie ma wa ta, ogie ma wa ta, ogie ma wa ta. A i te vbene a khian ya dọlọ wu yi, wa te vbene ogie ma ta, te vbene ogie ma ta ye uwa. La owa. Ni la owa. Wọ kẹkẹ ne ọ la owa, rhunmwuda u do vba vbe ẹguae na. La owa. Ni la owa. Ẹn. Ni sẹ uwẹ a. Ẹn, la owa. Ekherhe ọ i kẹ. Mẹ a sẹ wẹ a. Ekherhe ọ i kẹ. Ọ ma nọ ye kẹ. Ẹ a la owa. La owa nọ ye kẹ. Ọ ma. Ọ wa ta. A khian, ma te na khian ya ogie ma, a tẹ vbe ne ogie ma ta ye. Ovbi ọkpa o, Obosa ye o. Ulele efe ne ọ gha rhuẹrhu vbene I gha ye owẹ gba gha ghe te ọ rhuẹrhu. Ọkọ dudu ọkpa ma, obọ wẹ ya ye o. Ne ọ kpokpo ma wu, ne ọ kpokpo ma ghi wu, ọmwa ne ọ gha ma vbe agbọn o, Obosa ye o. Ulele efe ne ọ gha rhuẹrhu vbene I gha ye owẹ gba gha ghe te ọ rhuẹrhu. Ọkọ dudu ọkpa ma, obọ wẹ ya ye o. Ta, ovbi ọba rrie ọba. Ovbi ogie ọ rrie ogie o, ovbi uzama rrie uzama, ọkọ dudu ọkpa ma, obọ wẹ ya ye o. A ghi gbe ọka ni yan o, a ghi gbe iyan ne ọka o. Rhunmwuda, amẹzẹkpẹ vbe ukhun, amẹzẹkpẹ vbe ukhun, ọ ma rrọọ o. Emwi ne a ru lẹ koko, emwi ne a ru lẹ koko, ọ gha fẹ vbe idagbo. Wa gi ma gha ru emwi ẹse, wa gi ma gha